GIOVANNI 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 In Puglia non mi posso lamentare GIOVANNI Bella ragazze Ha già conosciuto Ma bella quando GIOVANNI GIOVANNI Come si chiama? GIOVANNI Giardini Giardini di Ergelio GIOVANNI GIOVANNI E' ciecata Ma sta tanto fuoco Ha già capito ma Che cosa fa? Usciamo dall'hotel Puglia Il mozzarella Il muzzarello Il muzzarello Il muzzarello E muzzarello E' muzzarello Da ca' Il muzzarello E' meno Ah C'è no Ma le parola curiosità Il muzzarello a te il signor Ma a casa, a casa nuova, all'hotel All'hotel? Siamo comprati l'hotel All'hotel, quando vai nel bagno e apri la porta, allucina automatico, si accende? Guarda, va bene, ci sono io, non so giù Maronna mia, allora ci ho pisciato in tuo frigorifero Jesucristo mio, mi bavere mamma, mi bavisciate Mi bavisciate, non pisciate Lino! Lino! Dopo a basci